Ya, nɛmɛ ba episode in ŋuandiɛn, dɔ̱ŋ cɛ bi lɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi lat kɔn ɛ walɛ, ruac kɔn kä Arab expansion, the meaning of Kush, and why Isaiah 18 is written. Ɛŋu ca gɔ̱r kä Isaiah 18? Kä jɛn kuɛ correlate kɔn, kuɛ relate kɔn puc. Kä ŋu mi luɔtdɛ? You know, so jɛn lat kɔn ɛlɔ̱ŋ walɛ kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn tin ci kɔn kɛ lat mi da̱a̱n ɛ ɣöö kɛn, how did they interfere with our history? Ɛ ɣöö bikɛ ben kä Sudan. Bikɛ ben cieŋ thi̱n. So kɛn, they just grab our land. Ci kɛn wecdan ci kɛn ɛ ka̱n buɔ̱m. Lo̱n ɣöö the good thing kiɛ positive thing ni ci tuɔɔk ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛ kɔn kɛn kɛ exterminate. Kɛn kɛ näk ɛlɔ̱ŋ, ce̱tkɛ näk ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kä Darfur. Kä ŋäc yɛn mëëdan ni cikɛ nɛ kɔn näk ɛ jɛ. Kuoth la ŋɔak riɛl lɛkɛ nɛ kɔn ɛn ɣɛl ëëdan ni la kɔn a guic. Ikɛ ɣa̱li. Kɛ ɣöö mi ci jalap ni ben bikɛ rɔɔdiɛn bar gua̱nh ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn ɛ kɛn kɛ bikɛ rɔɔdiɛn bar rɛy dɔaar. Mëë pen ɣöö nɛnɛ ba kɛ exterminate, ba grab ni land, kiɛ ba kɛ aggravated physically kɛn ni din kɔn ti la jalapni. Dee kɛn ɣɔn ɣöö they may try to exterminate them. But nɛ kɔn lɛn cɛn wɛy ɛ cieŋ kɛ kɛ. Cikɛ rɔɔdiɛn bar dɔɔr, cikɛ wä cieŋ gua̱n thin na. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ëë ci kɛn i̱ jek ɣöö kɛn i̱ ti jäl kɛ muɔli ti jiäk kɛn i̱ jiök tuɔk kɛ joŋ ko̱ri kɛn i̱ doŋ kɛn i̱ ti jiäk. Te ti pa̱nykiɛn kɛ buɔ̱ɔ̱t. And then bikɛ min cɔal i̱ tsetse fly kɛn i̱ luaaŋ. Bi kɛn kɛ nööŋ, bikɛ ɣɔ̱kiɛn ben cam, pen kɛn ɣɔ̱k tɔ̱ɔ̱c, pen kɛn kɛ ca̱a̱ŋ. Lɛ kɛ rɔ̱diɛn cua woc. Ɛn nɔmɔ jɛn i̱ luäkɛ. Ci bi cu wi̱c cieŋ gua̱nh ti nana ti thilɛ jalap. Thilɛ access kɛ. Ti thilɛ access kɛ. So nɔmɔ cɛ kɛ luäk. Duŋ mi ci jalap ti kɛ access kɛ. Dee ŋot näk kɛ. Dee ŋot näk kɛ. Kɛ ɣöö kɛ nɛ kɔn bä buŋ kuɔthkiɛn. Ɛ religion ni dan ni ci kɛn ɛ lɛl ɛ la tool. Kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ rɔ̱diɛn kulɛ resettle kɛ jɛ. Lot ni ɣöö ci nɛ kɔn ɛ dee nhɔk. And then dee riɛk mi di̱i̱t dee nɔ. Ɛ cäŋ mi la nɛ kɔn ɛ wee ni ɣöö nɛnɛ bikɛ wi̱i̱kiɛn ni moc kɛ kum ni tin kɔn. Ci kɛn ŋäc ɣöö kum mi da̱a̱n ni duŋ Muslim ni. Bikɛ rɔ moc kɛ jal bieyni. Ɛ kɛn ni kɛ bieyni ciɛŋä. Normal ciɛŋä. But that's the way, ŋa̱t di, a way to disseminate, bi culture wun bi yɛn ɛ jakä ku yɛn spread kɛ jɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱ yɛ tuɔɔk, systematic way kɛ ɣöö nɛnɛ ba yɛ guic ala kɛ yɛn nɛ yɛ tɔ̱. Kä ci, and you are not. And the system that work in the whole Sudan is like some system that work here in abroad. So mi ji̱n guic yɛn ti mɛ kä abroad, ni kɛ gua̱th ɛ ci nɛy tin bo̱o̱r cikɛ ben. Ca kɛ native ni, ca kɛ destroy, ca kɛ exterminate, ca riwdiɛn ŋuan näk ɛlɔ̱ŋ. Pɛl pɛl kiɛn kɛnɛ gɔ̱a̱r kiɛn. Mi ca i̱ guic ala ɣöö ji̱ ram mi ci tin lat kɛ, ci kɛn wä kɛ na kɛɛl. Lon ɣöö ba ji̱ lɛl ala ɣöö ji̱n, either ba ji̱ manipulate ɣöö bi tekɛ against nɛɛkun. Lon ɣöö bi nɛɛkun bikɛ yak. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn tuɔɔk ɛn tämɛ kä abroad gua̱a̱th ti kɔn thi̱n. Kä mi ciɛ jɛn ba ji̱ moc kɛ position mi di̱i̱t ba ji̱ lɛl ala kuäär. And then bi nɛɛkun bikɛ wä guic kɛ, wä guic ni kɛ kɛ dee meny. Kiɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ naŋ mi ca ji̱ guic ji̱ ram mi pɛl pɛl. Ba ji̱ naŋ kä a secluded place, gua̱a̱th mi la private. Ba ji̱ wä train, ba ji̱ wä ŋi̱eec. Inɔnɔ, ba ji̱, bi ji̱n ram mi gɔaa, ba ji̱ ben lɛl la wä ji̱ raandiɛn. Bikɛ luäk kɛ tin kɔn ti latkɛ, kɛ ɣöö ŋäc ji̱ culture. Kä you may be easily convinced, ci mɔɔri tin kɔn tin kɛn gak. Mi ti mi ci kɛn lo̱k. So jɛn la̱t in la̱t in tɔ̱. Ɛ jɛn ciaŋ in la̱t. Dee ram mi ca apply kɛnɛ, ɛ cä lun ni ɣöö i̱ racist kiɛ prejudice kiɛ la̱t in segregation, but ɛ reality. Täämɛ dee ram mi car dee kɛ apply kɛn ram mi buɔ̱r kä the same job, the same qualification. Kä dee wä ka̱n ram mi buɔ̱r. Ɛ kual lɛŋ wut i̱ cɔal i̱ gar mi cɔal i̱ Too Twach. Thank you, Too Twach. I still remember the word you told me. Cɛ i̱ jiök nɛnɛ ji̱n. Dee gat mam mi kucä guicä. Kɛn kɛ wa̱i̱ni ci teni kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kui̱c. Ci wä kɛ ni ti gɔw. Cɛ jiök ni tämɛ kuɔ thäm Dɛŋ mi ci apply kä muktäb mi ta̱a̱ thi̱n. Kiɛ ci apply kä muktäb mi ti thi̱n. Kɔnɛ India. Kiɛ kɔnɛ Jalap, kɔnɛ Kawai. Kiɛ kɔnɛ Jalap. Dee kui̱c ɣöö nɛnɛ bi wä kuany ni, kiɛ dee kui̱c ɣöö ba kuany ni ji̱. So tämɛ la kɔn ni Kawai ni kɔn ka bɛl, yɛn kɛn a hire. Tëë dämuɔɔr mi di wä pa̱a̱r yɛn ram mi stranger, mi kui̱ci. So nɔmɔ cɛ wä lɔcdɛ puc ɣöö nɛnɛ, kɛn ram mi la ram mi cäätdiɛn, ma di lät kä favor. Ce̱t kɛ ɣöö dee ji̱ wä lät kä favor. Kä dɔ̱ŋ ti yɛn kɛ similar cultural background. Ɣöö nɔmɔ cɛ wä lɔcdɛ ɣöö puc, dee a yik tuɔɔk ɣöö nɛnɛ, ɛ ram mi dan in min cɛɛt, min thiee culture wun, kä dɔ̱ŋ ti yɛn kɛ biɛl kɛl, di yik muɔ̱ny ni jɛ kɛ la̱t, di go̱r jɛ bɛ mi gɔaa jek. Kɛ the same scenario, run mi ci wä kä jɛ. Dee wä tuɔɔk bä wä nɛnɛ, dee wä a yɛr ji̱ kä ram mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Kɛ cɛ rat diɛn cɛ dee min moc kɛ lat before you. Ɛ tëëkɛ dee tëë ti ŋuan cɛ nɛn lɔ. But one of them that stand out for me, mi cɛ lɛn ɛ wä nɛnɛ. Tëëkɛ ruɔ̱n mi ca wä nyuur kɛ benchmark. Ci cɔal i̱ benchmark. Mi nyuuth wä nɛnɛ ram mi la raan dhɔaarun. Ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ wä nɛnɛ jɛn di lät kä mi gɔaa dhɛ ram mi ci ŋäc. Cä wä nyuur kɛ benchmark. Tëë ti cɔal i̱ benchmark. Benchmark kɛ dɔ̱ŋ ba ŋa̱c ɛ ni ti ŋuan. Kɛ tin kɔn di la, mi tuɔɔk ni duel gɔ̱rkä. Kä North America, gua kuala kä Canada, because I don't know about US education system. Mi ci mi tuɔɔk ni ben la ja muɔcɛ kɛ test. Ɛn test mɔ lon wä ba ji̱ ɣɔn kɛ four part of English. Ba ji̱ ɣɔn kɛ speaking, ba ji̱ ɣɔn kɛ writing, ba ji̱ ɣɔn kɛ listening, ba ji̱ ɣɔn kɛ reading. Ba ji̱ ɣɔn kɛ speaking, reading, writing, and listening. Listening la lath kɛ ni cassette, ba lath kä radio. Kulɛ liŋ ni ram ruac. Ba i̱ jiök tin kɔn tin cɛ lat. Bikɛ recap kiɛ bikɛ summarize. Mëë ci nɛy wä, cɛ wä kä maktab, ci appointment dɛɛdɛ cɛ ben. Kɛ bä kä nyuur kɛ benchmark. Ba level in ta̱a̱ thi̱n, ba kulɛ determine wä nɛnɛ ta̱a̱ class in diɛn. Cua mi cɛ wä. Cua wut, cɛ nɛy ti ŋuan jek. But diɛw jɛ ti ram kɛ reason de mi wek kɛ jɛ guam mi dɔŋ ci ni dial wä kɛ wä nɛ bikɛ test English wä lat. But cua wut Romania. Mi pay ben. Jɛ te ni nɛ pay dee cua jɛ. Cu kɛn introduce kä jɛ, kä cua rɔ introduce kä jɛ, cua rɔ introduce kä. Wut mɔ thol li̱th ni dee lɔŋ. Kuiɛ, kuiɛ, kuiɛ. Bi kä Europe, raan European kä rɛy wec mi cɔal i̱ Romania. Ɔ dɔ̱ŋ ti ram bi kui̱c. Romania ɛ wec Europe mi te kä Central. Diɛw jɛ kɛn part of Balkan country kä history. Mi ci tuɔɔk, world story, including Albania kɛnɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. So gua̱th mɔ ci ni ruac cɛ jiök i̱ bi bɛ nyuurɛ benchmark, cɛ jiök dɛŋ bä bɛ nyuurɛ benchmark. Cɛ jiök okay. Thok li̱n dee bumɛ lɔ. Cɛ jiök ɛn te nɛn kɛ pay dee guɔ, but ca jiök bi bɛ nyuur kɛ benchmark. Hello, thok li̱n dee, it's very, very hard. But he was a flexible person. La cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ lar i̱ cɛ duɔ̱ɔ̱r bi, cɛ bi ruac kɛ. Liɛŋä te tɔt ti kɔn te liŋ. Cɛ latdɛ. A liɛŋä te tɔt kä te latdɛ. So gua̱th mɔ min ci ni kun ni exam lip. Cua guic ala ɣöö he was really worried. La wi̱cda tɛŋ ɛn ɛmɛ. Cɛ jiök, are you okay? Cɛ wän, la jɛ la liɛŋ na than wani kɛ lɛr. Cɛ wän pa ben thon li̱ni lɔn kua̱c. Cɛ wä kua̱c min ba lɛl. Ɛn kua̱c min ba lɛl. Cä jiök gua̱th na liep nɛ test exam paper. Cä jiök, don't worry, maybe dɔ̱ŋ bɛ ben thiak kɛ wi̱cdu. Cɛ wä, I don't know. Kɔ mi ni ti thin la wi̱cda tɛŋ. La wä jɛn diɛɛr ɛ lɔŋ, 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 la jɛ kɛ jɛ la wä. Ci mi ci mi dee lat. Ɛnɔnɔ. Kä tɛ tɔ̱tɔ̱ la kɔn nath ɔ tekɛ immigration. Kä dɔ̱ŋ ti kɔr kɛ welfare mi jiök inɛ nɛ bi wä duel gɔrä, mi ci wä duel gɔrä. Ba ji̱ wuɔc kä system. Kä dɔ̱ŋ thili other mean of support kiɛ financial support. Bi go̱r ɣöö bi wä kä test. So mi ci nɛy, mɛni mi ci nɛy nyuur ci nɛy exam rɛy nɛy lip. Mɛni mi ci paper ci ka ruɛd i̱ ciek mi nɛy jiök sorry tëë ram mi liɛp mi tekɛ ki. A jɛn ci ŋak delay jɔ ci nɛy jiök thɔrɛ. Kuam wi̱i̱ nɛy wä thi̱n nɛy kɔn la̱t ni reading. Ni reading nɛy la̱t. Mi ci nɛy reading la̱t, reading bɛc bɛc nɛy la̱t cu nɛy thop. Cua nɛy no̱o̱ŋ radio ni tɔ̱tɔ̱ni, listening ni tɔ̱. Cu nɛy ti thi̱n cua kam radio, cua kam radio nɛy ti thi̱n cu nɛy thop. Cu nɛy wä kä speaking nɛy ruac. A nɛy no̱o̱ŋ raan mi lät ci lawyer nɛy ruac nɛy tic nɛy tic nɛy ruac nɛy thop. Inɔ lɔnɔ nɛy speaking thop. Nɛy listening thop, nɛy reading nɛy thop. Guamɔ mi ci nɛy thok ca nɛy jiɔ tämɛ ca thok. Nɛy wä okay. Guamɔ ci gat mɔ jɛ kala. Min gat mɔ rɔɔdɛ jiɛ ci nyam mɔ jiɔ dɛn wut mɔ ŋi̱i̱c jɛ. Cɛ jiɔ kua̱cɛ cɛ jiɔ aya cɛ jiɔ jɛn very smart. Cɛ wä kɛn ŋa̱t ni diaal tin kɔn tin ci yɛn kɛ la̱t. Cɛ grade 10 cɛ jek. Kɛn, I can barely get grade, ni grade 9 dɔ̱ŋ kan jek. Cɛ jiök, okay. Cɛ jiök min cɛ lat ɣöö kui̱ thok cɛ wa. Cɛ wä ŋäcɛ English. Ca jiök ni pat kɛ ni jɔk ca jiök cua ni kɛ guäth raar cua wä raar ni kɛ duɔ̱ɔ̱p min tɔ̱diɛn. Special gate, kɛ special door cua wä kɛ public door in jäl kɛ na. So nɔmɔ cuɛ nyuɔth ɣöö nɛnɛ, yes. Mi ji̱ raan rööl ɛmɔ, kä cɔal kɛ ji̱, kä cɔal kɛ nɛy tin rɛy wec mɔ kɛ nɛɛkun. La ti mi nyuɔth, jɛ dee mi ce̱tkɛ baŋ. The same thing bɔn tämɛ kä nɛy tin kɔn tin tekä South. Ti ni di ji̱k ciaŋ gɔaa ti carɛ ɣöö nɛ yes. Gɔaa yɛ kä Kuoth kä ɣöö cɛ nɛy moc kɛ independent. Cakɛ tekɛ country. We are very proud of it. And they are bragging about South Sudan. Kä tëëkɛ nɛy ti jiäk ciaŋ bec kɛ car in car kɛnɛ jɛ wun kɛnɛ ti nɛn kɛn kɛ wec dɔ̱ŋ tëëkɛ ti jiäk lat kɛ thi̱n. Kɛn ti diaal ti tekɛ thi̱n. It depend on what you are leaning on. Kui̱c in ci rɔɔdu cak thi̱n. Jɛn bi situation nikɛ kɛn opportunity ti nikɛ bikɛ jek. Ɛnɔnɔ, especially gua̱a̱th mi ti nɛɛkun ni di cɛɛt ti yɛn kɛ thok kɛl, ti yɛn kɛ biɛl kɛl, ti yɛn kɛ culture kɛl mi cia rɔ wä jek thi̱n. Ca cärɛ kɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ci wä jek nɛy ti go̱o̱l la gɔaaɛ kɛ ji̱. Mi lat kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ lat kɔn ni ɣöö nɛnɛ, ɛŋu Isaiah 18, ɛŋu ca gɔ̱r thi̱n ɔ? Ɣöö nɛy ti ŋuan ku kɛn ɛ claim. They believe it. Ni tɛm mi tëëkɛ mi gɔaa mi ci tuɔɔk la wa min ca gɔ̱r Isaiah 18. Both Ja̱a̱ŋ, Diɛŋkani kɛnɛ Nuɛɛri ku kɛn ɛ claim. Ɣöö kɛn ca kɛ lat. Yes, ci ruac Kuɔth a gɔ̱r nɔnɔ. But in Kush, in word Kush, bec ben cɔl jalamni. Lot ni wä nɛnɛ kɛ nɛy ti kiɛ Kushit, kɛ nɛy ti te gua̱a̱th mi la cɔw kiɛ gua̱a̱th mi tekɛ di̱r cɔwni kiɛ di̱r jiäkni. Ti bi jɛ, ti ta̱yɛ bi jalap ben jekɛ. Lot ni wä Kushland kiɛ Sudan a wecdan. 100%. But nɛy ti nyieny ɛn täämɛ mi ci gat di thiec ɛn ɣöö daddy, mommy, why they are fighting in Sudan? Cikɛ lot ni Sudan ɛmɛ ko̱r ɛ pay tuɔɔk, lot kɛn ni Sudan la South. Bi yɛn i̱ jiök ɣöö nɛnɛ, cäŋ ni bi la̱t kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛn gaat a wa kɛn gaat kɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi la̱t kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä la̱t kac ben naŋ raar bä la wä kac. Bi la̱t kɛ thuɔ̱k ɣöö nɛy tin yiëëth lo̱n ɣöö yiëëth ni nɛ kɔn kärɔ̱. Mi tëë mi dee la̱t kui̱diɛn la̱t ni jɛ. Mi dee ji̱n ram mi la Bush advocate, mi dee advocate kɛ kui̱diɛn. Kuɛn tin kɔ̱kiɛn tin ti kɛ organization ni ce̱tkɛ UN, please advocate. You have to plead for ɣöö nɛnɛ dee wec mɔ dee tekɛ peace. Kä mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ di wä duel gɔ̱rkä. Tëë mi di wä la̱t kɛ kui̱ duel gɔ̱rkä, gɔ̱ri kɛ ɣöö nɛnɛ bi future wec mɔ bi wä la̱t i̱ ji̱n. Ɛnɔnɔ, any positive thing. Ɛnɔnɔ, so bi jakä, bi la̱r gat. Kɛ ɣöö cɛ bi a passive, bi jɛn active, kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ min da̱a̱n in gɔaa ni jɛn bɛ la̱t. Right. Yes, tha̱a̱ŋ ŋɔaani kɛ abstract. Kɛ ti ci jɔc, kɛ tin kɔn tin li̱w nɛ kɔn kɛ. Kä te rɛydiɛn confusion. But mi wi̱i̱ wä jek all in all, li̱w na. Kä ci li̱w ni Nuääri kä rɔ̱diɛn, kiɛ ci li̱w ni nɛ kɔn. Li̱w ni diaal, especially buɔth ɛmɔ. Kɛ majority in South Sudan, they are impoverished. Kɛn pua̱nykiɛn luɔn wä thilɛ kɛ mi cam kɛn. Population kɛl li̱w. Kä different tribe, cikɛ do̱r kɛl. Yes, tëëkɛ ni ciɛ mi cä lar wä, tëëkɛ ni di ci tekɛ privilege, opportunity, ɛ ji̱n safe, tëëkɛ la̱t mi lätdi, tëëkɛ duut mi cami, bi di biɛtdu. A tëëkɛ ni di tekɛ rik. Te thilɛ mi jiäk raanɛ bi cam. Kä duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t rɔ jiäk mi cam kɛ jɛ dɔ̱ŋ jɛ thil. Dɔ̱ŋ ti watdu mi te thi̱n mëëdan mi lɛt. Mi ci lɛ jek ɣöö nɛnɛ cɛ lɛ tekɛ political insecurity cɛ rɔɔdɛ bar. Ci duɔth kärɔadu tetdu. A dɔ̱ŋ jɛ ram mi dan i̱ la ram mi guici dɔ̱ŋ tëëk ram mi dan tëë lɛt. Cɛ ji̱ hire ji̱ ram mi ci mi thil education, an educated person mɛ. Kɛ illiterate cɛ ji̱ hire. Cɛ ji̱ moc kɛ la̱t mi cäŋ la yiëë ni piny bi gaatku ji̱ kuän thi̱n. Ram mi dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ bar. Dɔ̱ŋ kɛ riŋ gua̱th ni tekɛ kiɛn cɛ tekɛ cɛ wä gua̱th mi political asylum seeker cɛ rɔ wä go̱o̱r gua̱th mi baa lɔ wä gaŋ thi̱n. Kuɛ depend kä your own perception. Ta̱a̱ŋ guic yɛ yɛ kɛ ram mi dɔ̱ŋ te rɛy wec te wat mi gɔaa mi lɛt. Dɔ̱ŋ jekɛ duɔ̱ɔ̱r mi cam. And then te lɔcdɛ kɛ ram mi lɛt bä mi jek ci rɔɔdɛ jek la̱t tetdɛ cɛ rɔɔdɛ cuɔt rɛy ni tɔ̱tɔ̱ cɛ rɔ jek la̱t. Yes. Kɔn jek duuni mi cami. But cikɛ they restrain from the politics. Cikɛn politics cikɛn a gɔr, which is good for them. Kɔ bikɛ safe. Kɔ and violence is prevalent and tɛmɛ kä nɛ kɔn kä South. So kɛn dial di kɔn kɛ liŋ kuɛ yɛ Sudan and Roland. But min tɛɛr kɔn in tämɛ mi tëëk mi tɛɛr kɔn kä kɔn in kɔn la ji̱ South. Cɛ lɛ la min ca gɔ̱r kä Isaiah 18 kɛ Zephaniah ciök 3 ba 9. Cɛ kua min la cɛr kɔn min go̱r kɔn in la kɔn kɛ ma can nhɔkɔ. Lo̱n jɛn dan in dee kɔn liŋ. Isaiah 18 ca gɔ̱r kui̱dan puɔth mi gɔaa lɔŋ mi nyuth kɔn wä dɔn in story te kɔn kɛ history Bible te kɔn kɛ gua̱a̱thin. Mi ci Kuoth a rial lɛ kɛ kui̱ puthkä. But ci kɔn ku ca consider. We take it like a joke. And then because of kɛl kɔn.